Festival aki a bini gewoon sporadisch door di bishita frecuentemente durante fin di siman. Anto ora mi di laga mi hasi algo pa e clientenan di Bucuti Yacht Club. Anto asina cos a cuminsa, anto nos di laga nos crea un karaoke happening pasobra tur weekend nan tin karaoke akinan, tanto djaberna como djasabra. Y asina nos a dicidi di planta e idea na e directiva di Bucuti Yacht Club. Nan a gusta e idea masha hopi mes. Anto ora nos a di, ok, nos a cuminsa traha y na momento cu nos a lans'e riba nos group chat, den 2 dia practicamente nos a cera 22 participante y nos a keda cu un wachtlijst di un 9 of 8, un 8 of 9 participante. Pero hopi biaha, bo tin cu mantene un wachtlijst pasobra cu tin biaha na caminda, un otro pa motibonan personal ta cay afo, anto awor e otronan a drenta den. Y asina, pa un luna largo, nos a train tur djamars cu tur djaweps akinan, categoria A y B, y importante ta pa nos hisa e nivel di karaoke aki na Aruba. Importante ta cu nan no ta bin canta, e cancion ta valido. Loke nos ta husga con bo ta canta e cancion den karaoke. Anto esey ta importante. Nos a pone algun miembro di hurado presente pa asina cu nos haci e actividad aki y como tal esey a sucede. Si un publico hopi grandi, mi ta sigur, segun e anochi ta transcuri, nos ta bay haya hopi mas hende, nos ta verwacht hopi mas hende cu ta yegando. Cuminsa, nos a cuminsa tempran, debi nos tin cu tene cuenta na horario di cierre di club, cu ta mas o menos den careda di 12 or. Pesey m'a prepara un programa cu 22 participante, modo cu den 2 ora y mey di tempo nos por haya un bunita show pa e publico presente. Asina ta, awor aki ya nos ta andando, e miembro di hurado ta di taya y nan tin dolor di cabes. Nan mes a bisa mi un rato, "Ivan, increibel loke nos ta mira, mi no a mira esaki nunca den un festival di karaoke, pero e nivel ta hopi halto."